Bonsoir Madame, Monsieur, ravi de vous retrouver pour le flash d'information de ce soir. Débutons ce flash avec la sortie officielle des immergés 2026. Les nouveaux bacheliers 2026 en immersion patriotique obligatoire ont rejoint aujourd'hui leur domicile après un mois d'instruction. Ces appelés au nombre de 65 000 ont, durant cette formation physique et pratique, renforcé leur patriotisme et leur engagement citoyen. À leur sortie officielle de formation tenue ce matin, le président du FASO les a invités à demeurer des acteurs engagés dans la défense de la patrie. Le commissaire principal de police, Issa Zongo, dirige désormais le commandement du groupement d'intervention spéciale de la police nationale. Installé ce matin par le directeur général de la police, Thierry Tuina, le nouveau leader du groupe a reçu ses nouveaux attributs de commandant à travers la prise du drapeau national. Ce flash nous amène également dans la région du Guiriko. Après un incendie dans les magasins de stockage de pesticides, d'herbicides et d'autres produits phytosanitaires, une mortalité de poissons dont des silures sacrés a été constatée hier dans le Marigot Oué à Bobo Dioulasso, nous informe la mairie de Bobo Dioulasso. Ces silures sacrés ont été retrouvés dans une partie du cours d'eau située à hauteur de Bendougosso dans le secteur 14 de Bobo Dioulasso. Même si la cause exacte de la mortalité des poissons n'est pas encore établie, la délégation spéciale de Bobo Dioulasso émet l'inquiétude quant à une éventuelle contamination du marigot par des substances issues des produits phytosanitaires stockés dans les magasins touchés. Le Premier ministre nigérien est depuis hier en visite de travail de 2 jours à Alger, en Algérie. Ali Mahaman Lamine Zaine et sa délégation sont allés témoigner la nouvelle dynamique des relations entre le Niger et l'Algérie après les tensions diplomatiques en 2025. Les deux diplomaties nigériennes et algériennes échangent sur les principaux axes du partenariat bilatéral, en particulier les secteurs stratégiques et les nouvelles opportunités de coopération économique et sociale entre le Niger et l'Algérie. Et c'est maintenant que prend fin ce flash. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version mooré pour vous. Vous pouvez réécouter les flash infos de Savane TV à tout moment sur votre téléphone si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Sãn-biisã fãa gill ka pee ne woto wakate tɩ wakat koeem n kõdo tɩ na n leb n dɩkd zamaanã kiba koɛɛsã ne moore n taas yãmba. Ade rũndã daara woto karen-biis nins fãa gill ka pee sẽn paam baka rõndã yʋʋmda woto n na n kẽes b toogo n de ba yɩ-nonglmã bãngrã wotone. Ad yaa rũndã daara la ba yɩ-nonglmã bãng deegre a pagda a kuilms wotone. Rẽnd yã wã yɩ wakato tɩ yaa tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré zug maasem yĩnga la tʋʋmdã sẽn na n pag a kuilms wotone wã tɩ rata yetɩ karen-bi-kãensã sẽn kẽes b toogo n na n de ba yɩ-nonglmã bãngrã woto yaa kiuugã yembr parem wotone la b sẽn dɩke n dee bãngrã wotone wã. D sã n na n maan tẽegre sõora. Sora yaa sõor sẽn ta wall bãmb tus 95 wotone la sẽn kẽes b toogo n de bãng zulngã woto sẽn kẽer ne sodaar bãngr wɛɛngẽ, sẽn kẽer ne tõog yɩ tẽng-bitrga, sẽn kẽer ne tõog kẽesem toogo ba yirame b wɛɛngẽ. Ad yaa bãng zulms kãensã woto la b sẽn dɩke n kõ karen-biig fãa gill kɛpɩ wã. Rẽnd yɩ rũndã daara yibeoogã woto la karen-biig fãa gill kɛpɩ sẽn sɩng ne wotone n na n paama a zak sore. M saam-biisi, d na n talla taaba n kẽng taoore tɩ police nationale la tʋʋm noorã pʋg wotone. Ade ned a yembr la b luglga a naam zĩigẽ wotone tɩ nin-kãngã soaba yaa b sẽn boond t'a Issa Zongo sẽn sɩng ne woto yaa bãmb n lebg commandement du Groupe d'intervention de la Police nationale la taoor soab wotone. Rata yeelba tɩ yaa police wil ning sẽn gete sã n yaa ne yel tʋʋls tʋʋlsã zĩigẽ yell maan tɩ budg t'a tao ne tʋʋlem n tõog n tʋg n maneg yella wotone sẽn tʋɩɩda wala tãnsoab n sood sã zabr yãoogã wotone. Ad wil kãngã na n tʋmame laafɩ zẽmba la na lebg n wa Burkina Faso. Ad rẽnd yaa zĩ-kãngã woto naam la b sẽn zĩnige sã n ne polisa Isa a zõng wotone wã. Zĩ-kãngã ad rũndã yibeoogã b sẽn zĩnig b zĩigẽ wã woto, b zaoorẽ wã wotone wã, ad yaa sẽn tũ ne police nationale la directeur général la a Thierry Tuina yaa bãmba n zĩnigba b tʋʋmã zug wotone. Zĩ-kãngã neda sẽn dee Burkina Faso tab kaoorã woto wã, a wĩnga tʋʋmdã kẽnera sẽn na n tʋm tom-to Burkina Faso na tõog n paame a laafɩ zem-balam. M sãn-biisd na n talla taaba tɩ Bobo Dioulasso soolmã y na mikame tɩ sẽn tɩ yɩɩda wala bug rɩng loogr poor wotone yaa magzẽ a yembr sẽn da tare wala moogã tɩɩm la tɩ tɩ buud toor-toor sẽn yaa tɩ toose magzẽ wã sẽn yõk bugmã loogr poore. Ad yaa rẽnda la b sẽn sulg n vaɩ sẽn gese tɩ zĩm ka tɛk wotone n ki woto tɩ pa wʋmd yella võore la zĩmã b sẽn wa na n tʋg n mika tɩ yaa zĩm ka tɛk woto n ki wã yaa bãk ninga b sẽn boond tɩ Marigot de Houet wã. Ad yaa zĩ-kãngã la zu-loɛɛgã sẽn maane zĩmã wɛɛngẽ Bobo Dioulasso soolmã. Zĩm kãensã me d sã n na n maan tẽngre, ad yaa zĩm sẽn yaa yel-soalem zĩm woto n yaa zĩm kʋd-kʋd wotone sẽn be tẽngã tɩ nebã fãa gilgdẽ n get n tɩ yaa wa yel-soalem buud. Ad yaa zĩm kãensã la sẽn ki ka tɛk wotone Bobo Dioulasso soolem wã la b sẽn wa n na n tʋg n yẽ zĩmã wotone wã. Ad yaa bãka fool la sẽn be bĩndg so wã, ad yaa beene la b sẽn tʋg n yẽ zĩmã woto rata yetɩ secteur 14 soaba Bobo Dioulasso la b sẽn tʋg n yã tɩ zĩmã ki ka tɛk wotone wã. Ad yaa yã wã n kɩte Bobo Dioulasso tẽngã taoor dãmb rɩk noor n wilge nan tɩ d wa tõog n bãng yɛla võore d sẽn pa mi bũmb ning sẽn kɩt tɩ zĩmã ki wã ninga yaa tɩ moogã tɩɩmã rĩnga yaa tɩ toosã yũugã n kɩt tɩ yãoog n de wa tʋg n maan woto bɩ. Ade tẽngã taoor dãmb wilgame tɩ b yãlse zĩmã rɩɩbo la b kũus b menga a ne zĩiga woto tɩ b tõog n maan vɩɩsgo n bãng yɛl yẽnem vẽenem sẽn yaa to-to. M sãn-biisd na n tʋg n basd kibara tɩ na n mikame tɩ Niger tẽng premier ministre zẽka b naoore n tĩms Algérie soolmẽ wã. B sẽn tĩms beoome, ad yaa tʋmd n tar yĩng woto Algérie a ne Nigɛɛre zʋʋda na tõog n kɩ pãng woto n paase rasmã yi parem woto la b sẽn na n dɩk woto n sõs ne taaba a Mohamad Lamine Zeine bãmb ne poorẽ dãmbã fãa gill kɛpe b sẽn yi n na n kẽnge sã n ne Algérie soolmẽ wã. B wilgame tɩ b sulgame n gese tɩ zu-loees ning fãa gill kɛpɩ sẽn da maane zood wɛɛngẽ wa 2025 yʋʋmda b na n basa yẽ tɩ lʋɩ wotone la b lebg maneg yẽgem sẽn zoodã sã n ne Nigɛre a ne Algérie tɩ b tõog n tʋm ne taab woto. Rẽnd neb a yiibã sẽn yek taab woto ne Algérie soolmẽ wã, b sõsgã pʋgẽ b wilgame tɩ yaa wil buud to-to la b sẽn na n demes ne taab woto n na yɩl n tɩ Nigɛre a ne Algérie sabab sõmse la na kẽnda buud to-toor sẽn kẽed ne arzɛka yidgr wɛɛngẽ a tõog n paam pãnga. M sãn-biisi, n na n pʋʋsa yãmb bark wʋsg tɩ wotone la d kiba koɛɛsã ne moord sẽn da sogle n na n dɩk n taas yãmba tɩ kala wakat bil sẽn wa tɩ tõnd na yɩ paama yãmba ne kiba paalsa taaba.